Сәлем, һеҙ менән фәлән төгән. Бөгөнгө сығырылыш томат һуты тураһында. Хәҙерге заманда томат һуты төрлө брендтар аҫтында етештерелә. Уларҙың барыһын да эсеп булмай. Улар бөтәһе лә элекке заман һутына етмәйҙәр. Ошо ҡатмарлы хәлдән сығыу сәбәбе бар. Томат пастаһы. Нисек томат пастанан томат һутын эшләргә? Бик ябай. Томат пастаһын таҙа һыу менән үҙегеҙ тәмегеҙ буйынса ҡушығыҙ. Инвайт, просто добавь воды. Та-да! Мына тигән томат һуты килеп сыҡҡан. Мин помидор һутын ошолай эсәм. Бер семтем тоҙ алам да һәм һутҡа һибәм. Шунан иң мөһиме бутамаҫҡа. Бер нисә секунд көтәм дә һәм шунан эсәм. Бик тәмле килеп сыҡты. Ашығыҙ тәмле булһын. Һау булығыҙ. Әгәр видео оҡшаны, лайк ҡуй. Каналыма яҙыл, комментарий ҡалдыр.